Yop gwagwani select number 1 bitatu Joel kwa kundi nyene niko tubikora benge bangena pese mbuto ko tamunjegara kubadetse nange ya kujya nyene bitatu passe de boroze bitatu vreleze elezore bitatu toujours club bitatu toujours ge bitatu toujours vrai niko bimeze ducatuza turi kumwe n'abatumire wap vibe imwe since Dauphin Dankala big cobra yes sir mwe kiganiro kizoba kiryoshe sana ndabiba tu nako baragikurikirana bararyoherwa sana abo bantu nabarondeye sana mugabe banishimwe ko nabaronse ariko turamutse bako baradukurikirana big cobra big mamba big snack fan car rap machine nkabanda baramukije yeah Tabaramukije cyane Dauphin Dankala. Yo, ariko kugira dutangure bien, dutangure n'akantu gatoyi duce twinjira rero. Yeah. Yo, sana pretty girl, I love the way you dancing kata. Bombastic, girl, you bad original maximum sana. So, make you turn up your waist, baby girl. Anytime you wind up to the beat, you give me shiver. Yo, pretty girl, you are more than them. Yeah. Aya B nawe dukoreho gatoyi. Sana combat again jana me I don't care. Some of them like me, some of them know. Mind your business, let me let you know. Them is how fata. Where can mata. Yeah. Oh ndabashimira sana kubona mwashoboye kudutera iteka muri Rinox TV tukaba tuko turakorana ikiganiro niteka ridasanzwe niteka cyane no kuri twebwe kabisa yeah duca dutangurana abakunzi benshi barazi Dauphin Dankala sana big cobra baramuzi sana yeah benshi baravuze ati oya hariho n'abanyandikiye ati ndagusabye vraiment iyi ndirimbo irarenze indirimbo mwakoranye turaza kuyiza ariko niho tugitangura mbwa turaza kuyiza kugusaba barambwiye ati vibe iri mu ndirimbo irarenze sana ko muri kumwe reka tuyitangure kujya ndirimbo ninde yumvira ijyayi DJ melody kwirenze sana nimwe mwabwiye mu producer ati ifo ufanye hivi birende kaje reka tuze kuriho ko indirimbo ni gwawe Ndavuga yuko ujye kuraba master ya Dauphin Dankala niyo ndapimba cyane yeah ujye kuraba nanje na master nkota rero then dari mfire nyine nkavuga turimvire nyine ikintu kokora cyiza kandi tufasika abantu yeah tumve ko dukora sana yeah sana don't sana afro ni jara rigoroye hamwe bavuga ati we Dauphin guhibongoza nkuko wamenyene pom don't byose birimo yeah yani style ya ragamuffin style yaguse sana iri yaguye ushobora kuririmba ushobora kurapa ushobora byose kandi jewe si kuvuga ngo ururimi gwarahetamye ururimi rumwe nk'impene niyo bavuga ndashaka kuririmba ikirundi kandi umurundi ndashaka kubongoza ariko gusa I am original the dancehall master umwe ushobora kumwitwa big cobra cyangwa ukamwitwa ukora ibyunguka cyangwa ukamwitwa umuntu akora style zose zigiye zitandukanye bimamba n'andi mazina menshi agiye atandukanye yakoze amahit hari indirimbo ariko muri Mokenzi n'izindi zigiye zitandukanye Dauphin Dankala ba Madiba ba Kingorongoro n'abandi ni benshi sinababa ubu kubera akaza muri dancehall niyo numva reka bizamo bien sana kandi ndakunda umuririmbyi nyene urumva yerekana nyene ko hose ashobora kuhatemberera haba muri hip hop dancehall R&B abari umuntu ari for sana ni na big cobra yivugiye yuko amatwa nsumira mugasinzi nivyo twumva kubera mugaba ariko barakurikirana nibaze yuko tubatahuza bye avuga yuko agira yinjire cyane muri dancehall cyane kuko kuraba n'umutima nakunda kubagera cyane gose niyo mpamvu rero nagenda ndona abantu benshi bantera intege bambwira manda dancehall bivanye n'ingene nayikunda samara kuko noikora cyane gusumba andi mastile iyo kuraba no mu bakobwa mu Burundi cyane byo n'abari bakora ama dance abandi mastile niyo rero nkoze dancehall bituma n'abanyamahanga babona ko mu Burundi hari that's why just focusing on dancehall
ni na cyane cyane nabo bavuga yuko abakobwa bamwe kuri style nk'iyo usanga ibabera sana mugabo bivanye n'ukuntu nka kujya kuntu yikora iri muri wewe kabisa ariko abantu benshi baravuga ati Bikob amakorabo ni menshi nkuko tubibona target ya Bikob yo gukora amakorabo agiye atandukanye niyi collabo cy'inchambere fashion ni kubera uguhera abafana kubera abantu kubera iki je ngize collabo n'umuntu haba ari ikintu nkeneye muri we haba ari ingabano itandukanye n'abandi banambonye kandi nimba je shaka nkavuga ubu no musi nkeneye ndirimbe nka dance nkuko nayivuza nka Dankala nimba nkeneye nk'abantu nshaka kuririmba hip hop nza kurondera mu rapper nyene gusa amastyle yose nshobora kuyaririmba mu mwanya umwe nitwa ngo ndi umuwapeze nitwa ngo ndimba dance mugabo niko nk'umuririmbyi na Dauphin uko nyene amakorabo sari kirenga nka Dauphin Dankala kandi rero mwahuye afu mwe abaririmbye burya niba wumva mwahuye umwe amakorabo ari ya quelque part ni na fire Bikob uko nyene fire amakorabo nawe ni kirere kubera je nakorabo mfise nyinshi wowe zaragabanutse zari nyinshi aho hambere mu gihe giheze wabigabanije kubera iki size nabigabanije bivana n'abantu ko nibo bakurondera Bikob ndamushimira cyane kabisa kuko yanyumviriye akavuga ati kandamu abandi barabana uyu muziki igenda ihindura isura uko buca uko bwira ariko hari akantu mvuze ngo abandi babana gute nyene bigenda nyene bihindura isura bigenda bihindura intego urumva kera bora ari umuntu ashobora kuvuga ati uyu mutipe ndamamagaye aririmba ariyo ijambo X Factor yavuze tuko turakora ijya ndirimbo sana Bikob aravuga ko mbeshe yavuze ati je Dankala sino mwakorabo kubera aramenye afutana mu muziki umumagaye ngo ushazo yo gufutana mu muziki we umuziki abatwa barakuyitona afuna bafuta ngo je sishobora gukubira ngo wocofuta kandi ivyo rero uwo kwibaza umwe ngo ni blague ariko arabivuga mugabo urumva ivyo niko bigenda bimera kubera bavuga ati none uki wowe uhamagagwa n'abantu benshi mu mafeaturing nanje ndabikeneye ko mpamagagwa n'abantu benshi ariko nta numwe atabikeneye biraryoshe kuba bitumwa ko niko ndavyita betse ko nyine style yaraga ari style nyene iri mu mastyle yose urimbaye no mu hip hop biratoka urimbaye no mu R&B ni top bisigura ko arico gituma akariro kagabanutse kubera ugiye kurana indirimbo nyinshi zigiye zitandukanye wewe usanga indirimbo meone yiwawe ku muntu atabizi nabajya bumviriza ku radio si kuvuga ngo ni jewe style nkora ni kwimeze iroga mafin ni style yiganza iyo ukoze collab zo wumve n'amafeaturing y'abapatora king y'amafeaturing y'abaragamani bashiramo umuragamani yarumvikana cyane kuko atangura introduction akazana igitero ategeza kumvikana cyane kandi tegeza ari umuntu akazi urumva indirimbo ciba nka gwiwe niko abaraga niko ziba zimeze ziriganza mu yandi mastyle ubwo umuragamani ataguza gutangura introduction kandi ararimba hagati yambara ko byose urumva kuma yagarutse style usanga rero yiganje ibana bisaba nyine ko umuragamani yumvikana cyane mu ndirimbo ndimba bayakotse Bikob reka tuze kuri wowe Dauphin kugira umwiyumvire ko wabivuze yuko wamwiyumviriye kubera bivaye niyo ndirimbo wabona yuko Dauphin irimo ishaka kugira ingufu kagira power imeze bien ku murongo byaroroshe Dauphin ndavugisha kuri ni umuntu namye nshaka tukora kera cyane ntangura kumva indirimbo ziwiwe rero mugabo ntabwo nani uyu simaze kubyonyorohera ku murongo nate kandi n'umuntu yabonekana cyane sinamubona ngo se turabura ahantu ndamubwire nk'uko tugenda n'iki ariko ikintu namushimiye ni ukora gusa igenda mubwiye ko ushaka gukora collabo ntiyanyankiye yaranyoroheye kandi turakora ikintu neza mu mwanya muto kandi turakora iyo ndirimbo yabatwaye nk'iminsi ngaha canke iminota ngaha sange nk'isaha n'ushaka amasaha abiri ni kuvuga mwaragiye muvuye ubwo nyene mwari muyihejeje birumvikana bitatu uriko uravyumva birumvikana ko ari indirimbo nyene freestyle nyene kandi ya bien iri simple iraryoshe sana yatachiba B reka tuze kuri wowe Dauphin wowe muri Nox Money nko muhira kigano ca gatatu mewe dukoranye ca gatatu tumaze gukorana bibiri Bikob ni cambere dukoranye reka rero tuze kuri Bikob nkuko twakuronse indirimbo zishika zitandatu zigizwe EP yiwawe indirimbo zitandatu zirimo abaririmbyi bagiye batandukanye mu ndirimbo 6
iyi kuryohera cyane muri zirya zose niyi nokubwira yuko nawe uguma wumviriza uvuga ati jewe iyi vraiment na kabisa iyi ndyohera cyane gusumba ni isanzwe mbayanda abantu bivuga kubera muri kumwe mu kiganiro gitume kweli kiyandyoheye urumva narinje muri mood kuntu cyangwa ndakunyene ko nandavyitiza ko indimi za commerce ko yabaye umva byarongerekaye rero navuga ko ayo nakunze cyane ujye kuraba iryo twembaye n'aba Breezy kwa twari batatu nta senze umwanya munini nkuko niyo narinje ku Dankala that's why nakubwira ko iyi nayo mbaye Dankala ko ndayikunda nige nayo ndayikunda mugabo iyi ndayikunda kweli iki ifise chorus iri simple ushaka gusubiramwo kandi nyene iraryoshe ukuntu ariko ndakeneye mu ngira akajya nuko babana batayivuza aba DJ batayishira mu mix kandi ariko ahantu nca hamwe ndumva barayivuza cyane donc cyane mura nca hamwe usanga iri kwiravuza ariko kugira duce twinjira mu kaya duce turangiza nshaka mu ngire kaya ka refre gato hari ukuntu numva mwinjirana n'ukuntu sinzi urumva sana numva ndi fresh sana numva ndi fresh sana nanje ndi fresh sana yo twese turi fresh sana yes tunakula bata kwa sana and we smoke up the ganja sana yes tunakula bata kwa sana na tunacheza ragamuffin kwa sana tu sana sana bo bi kubera iki kuyitwa bo washatse kwigisha iki abantu muri rusange mwige ndirimba amajambo arimo nivyo hari abashobora kuyumva ariko tuze nka wewe nyene wewe wayanditse na Dauphin daza kumubaza ico yakuyemo mu ndirimbo washatse abantu kubabwira iki amajambo giko ndirimbo sinanditse nyene ko nasije twaragiye hamwe turavuga turimbi reka ndamunganire mise nk'umunganya tucishurira hamwe ico kibazo en fait ijya ndirimbo ni indirimbo iri easy cyane urumva indirimbo nyene ya yone ebana gibi imuntu nyene urumva sinzi ibintu bisigura indirimbo mvuze sana numva ndi muri jambo digiswahili simbona n'impamvu ahubwo uri kutunorinda turasara gose nino byumvikana oya wamfate iyo ndirimbo sana sinavuze ko kajambo sana gusa irimo amamo agiye atandukana rero hari abantu bumvire zijya ndirimbo bakavuga ati none numva ndi fresh sana I'm feeling good mu cyongereza I am feeling good numva ndi fresh sana ni indirimbo yo kumererwa neza umva ebana sinzi ngeno bivuga eske wowe umera n'iryari wumva yuko umeze bien sasa ni indirimbo nyene turayuja mbona koresha abasha kugira ndayigusigurire ni indirimbo ya niyo kunumva ndavuga ko ari nk'indirimbo yo kuryoherwa muri rusange nga victory canke nk'ikintu nyene nk'indirimbo nyene yo gushindira indirimbo y'ivyizi yo kwishima bashobora yo kwishima uvuga ati sino kwishima gusa indirimbo uvuga ati ndamerewe neza indirimbo uvuza nyene umerewe yo kumva nyene bana nk'ubu dufate umva Dauphin yumvise amerewe neza muri Big Cobra oya si urukundo umuntu wese amererwa neza gutandukanye ushobora kuba umerewe neza kuri abafuko kumva ndi fresh sana icyo cyose uri kurakora kuryoheye kumva kuri fresh yani iri mu bintu byinshi yani ni indirimbo nyene ya nashano vuga gute niyo kuryoherwa nyene ibyishimo muri rusange bantu muko murakurikirana ikiganiro je sinzi umva ndi muri mood twoharara ariko tuze ku kibazo ca kabiri ipi wawe amakomantere abantu ubona ko bazakira gute muri rusange ndashima cyane kubera iki uko namwe ndabivuga ko ndabitse nabibonye kuko abantu benshi barazikunda cyane bazikunze barambwira ko hashwe byo kuraba indirimbo byo n'amadenso cyane menshi ketse mo futari dance cyose n'amadenso niyo mpamvu rero abantu benshi bararyohe baravuga Cobra vraiment festation kwa congratulation kwa iki nitwa twiteze ko twa idistiri twiteze kuza ko twa bige nyine bakobwa twamenyere ko byabo ariko nyine n'amayi kuhaje cyane n'amakomantere menshi
ni Nabi yateguye aratumira ama media mbere n'abandi baririmbyi bagiye batandukanye ariko Dauphin Dankala umengo siyo yarari Dauphin habuze iki ko tutakubonye uwo munsi cha jewe vraiment nanje byari byafata cyane nta butumire Big Cobra yaguhaye narafatiriwe kuko burya jewe ndi n'umuntu ebana mba nibereye nyene mu byanje by'ubuzima kwironderera nyene life yanje nyene urumva kandi simba nkunda kenshi kwa Parisa mu gihe kuko yari guhamagara benshi sije cyane twakoranye muri ipi ariho ba Ibwizi ba Benturo gusa nyamba wewe bavugana na management yiwe nyene bapanga kazi ikintu navuga yuko mukanya twose yuko tuca turangiriza ko tutangura kuri Dauphin Dankala haraba amashow menshi agiye atandukanye menshi ariko hari abaririmbyi bamwe nka Dauphin tudakunda kumubona mu ayo mashow ni kwa kundi bavuga ati abaririmbyi ko kugara bivanye ngira n'amahera babaha make canke ni kwa kundi ko tuvuga ati je uyu mwanya so kuja mu mashow kuko Dauphin atigaragaza sana mu mashow agiye atandukanye ebana je nanje kituma ntaco nzingira ntibangomwa abantu mire kandi umuntu wese afise droit yuganiza igiteramo afise droit guhamagara umuntu yiyumvamo sasa ndabishaka kuja mu biteramo mugabo umva ni mbaka nyine ababitegura abanyiyumvire jewe cyo nkora ebana ngoma ndaba gusakaza kanje kuko ivyo ugiye kubiraba usanga bacitse n'intege usanga bacitse n'intege ko nta masho kweri mugabo ebana umuntu naguma akora ngira ngo one day bizomera one day bizomera bien Big Cobra kuvyerekeye amasho abastar ari ukuntu nabonye bategura amasho yabo bakavuga ati jewe ubu ngira ntegura igiteramo aha naha kanaga kuri Big Cobra hariho benshi bavuga ati burya Big Cobra aramaze gutegura show canke ariko arayitegura byipanze gute amasho mandategura mugabo kenshi ndabategura ruguru feriki ni ujumbura benshi sanga batumenye mama batubona ariko mugabo tugiye ruguru benshi bayifasha nabajya bafana bandi bari ruguru nanye bashaka kuryoherwa bashaka kubabona kenshi ndabategura ruguru cyane ama kuvyerekeye ko batatumiye cyane hari impamvu nyene aje usanga maybe ninumvikanye maybe bagutumiye hari impamvu nyinshi Big Cobra tugiye kumubona muri Denso cyane Dauphin ni yari indirimbo zikurikira nyinshi Dauphin Dankala tuzomona ko mwana Big Cobra tuzomona ko mwana Dauphin Dankala ko mwese mudu mwa muri mwe birenze muryohera abantu muyo mudiyo kimeze gute byose ni gupanga uzotubona nyene n'izindi zirahari ahubwo nyene zizoza nyene na nyinshi kuko Big Cobra nasanze ari umuntu afite talent cyane arumva afite uguta aratahura sana kandi mu muziki umaze kumva ugatahura style zose uzigenderamo alez kandi nkuko nyene ubu we muziki igenda ihindura ishusho we haza nouvelle generation okay ni na Big Cobra avuga yuko agira yinjira muri Denso cyane umudiho ukundwa n'abantu benshi kwisi yose na Dauphin ni yari mudu barazi ko abari bar indirimbo nyinshi tugiye kuzibona nyinshi za Big Cobra ariko mwana na Dauphin tugiye kubona indirimbo za Dauphin Dankala ariko mwana Big Cobra sana duhere kuri Big Cobra rero vuga yuko muzibona nyinshi kubera ugiye kurabangiye kwinjira muri Denso yandi baza muzibona tibona zirahari kandi iyi style kenshi raga mafini zikijamaye kuzikoranye n'umukobwa ziratoka canke raga muri featuring kenshi ya mitoko ni style iganje nkuko nabikubwiye kenshi wana igiye mu ndirimbira usanga ariko arumvikana sana duheraheze kwiki kibazo ubucuti buri hagati ya Dauphin Dankala na Big Cobra apare y'umuziki n'ubu turakundana sha commentaire zihaba zitangura badasema nibyo duha umuco Dauphin nka brother wanje ariko si kwa bivuze wowe watawiki yavuze turakundana wowe n'umukunda sister wawe n'umukunda mugabo kantu nawe kunde yakavuze umva yabivuze ko iki ari sûr certain hari abantu ngaba batahurana bashobora kuvuga ati kopine uko brother wanje cyane kandi ndamukunda tubashimire sana mwakoze sana ikiganiro cyari kimeze bien ariko Dauphin akajambo kamwe
ku bantu bakora kurikirana ikiganiro cyo tuza kwa Biko akajambo kamwe nuko ndabakunda cyane kandi mubandaye mudukurikirana mutwiteho dufise ingabirano dufise byinshi cyane tuzobakubita mu misi izayo kubita kabisa buke tu Imana dutije amagara ku byose bikora Imana ibishatse byo matuzokora ibintu bya bien kubera Bi nanjye kinavuga nuko ni kubashimira cyane babandanye badutera intege kubera twe turindira ko tubwabo naho twoshika impamvu rero babandanye badushigikira cyane niko navuga inyamukuru no kujya kuri YouTube yanjye bakaraba EP yanjye ya Dance Queen of Vibes yes sana ni kwa kundi nyene Rinox TV twadufise abatumine Dauphin Dankala B Cobra baracari bato sana ni batatu umwegira ashika n'imyaka 20 heya ni Mutama tubashimire sana mutama muje kuri YouTube ya Dauphin Dankala mwandike Dauphin Dankala murabona ibikorwa byiwe muje kwa B Cobra andika B Cobra cyandika indirimbo nyinshi tuzibonjwe tuja muri vibe aho uri mu cumba canke kantu ucumererwa bien Dauphin Biko asante sana nitwe dushimye cyane bitatu kandi urazi ko jewe I appreciate so much man urazi ko vraiment ebana uri mu bantu bamba hafi kandi ebana man vraiment kweri ndagusabira imigisha ku Mana uri umuntu utabana ebana kiganiro ni ahana nibagiye kuvuga uyu mutipa ari son talent cyane sibaza ko nko muri East Africa ari umuntu umwe ayo bamusuda dancer reka nuko kwimana ugiye kumva ama dancer ririmba ari umengo ni Jamaica oya no kwimvira ko ari umurundi nta nize zikeya mugabo petetre yuko bo nta wewe abibona ko umengo sibyo mugabo abandi babona ko urenze sana mwavuze nko mu Buganda baruzuye ari abamesha bataye ariko naho kajambo ni bien so yabo ntabwo ari ni yaddeso zo muri Uganda ariko imba dance muri Jamaica merci ariko merci merci sana reka ndabishime commentaire amashare mbere n'ama like tuba tubikeneye kuri kamera naho twari kumwe na First Name nkaba mvuze ati asante sana bless